Ngiyakuthokoza igadango lithethe lokusindiswa. Wenza into ehle, kuhle libonisa ubudoda. Hey, baba umfundisi. Hey, kufanele into efanele ngiyenzele baba umfundisi. Sengona abantu abanengikhulu baba umfundisi ephasini. Umphakathi uyalila ngihamba baba umfundisi. So ngibona ukuthi igadango kufanele ngilithathele ukuthi mhlawumbe ngisindiswe ngikhiphe konke konke ongaphathi kwami. Baba umfundisi into engifuna ukuyenza ukuthi ngifuna ukukhamba bonke abantu kubonile baba umfundisi. Khambe ngiyokwa ukulitshalela kibo. Okhunye baba umfundisi into engifuna ukwenza. Abantwana bami bayadlala nama members omphakathi, members of community baba umfundisi. Ngifuna ukuthi ukwasibonele. Khulukhulu ebantwaneni bami baba umfundisi. Lalela ndoda ekhethu. Usathi ufuna ukubasibonisa ihle ebantwaneni bakho nemphakathini wonke. Yeah. Thatha ilembe lakho lekolo. Uzihlanze ndoda ekhethu ugonyule ukukhiphe konke kumbi. Kuhle ukuba ukulitshalela. Uzime uyafuna amasutha afana njengawo. Ya ngiyathokoza baba umfundisi. Igadango lokuthoma fanele ngilenzele nto baba umfundisi. Into engicabanga baba umfundisi ukuthi ngikhambe baba umfundisi. Ngiyakuzwa. Njengoba ngisahle njena ngisuka la ngikhambe. House to house. La ngazi ukuthi ngitshiye khona umonakalo ngikhambe ngiyokwa ukulitshalela baba umfundisi. Kodwa na ngaphambi kokuthi mhlawumbe ukhambe, nakho ngizokutshela khona mina. Yeah. Ngiba ukuthi ungasabi uzimo nawe. Ngiyathemba nanje uyawezwa amandla kaZimo emzimbeni yakho anesuzeso lawa ngisho ngifisela ikhambo elihle ndoda ekhethu nobuyele ebantwini laba obonile kwabo kobonyana uyokuba ukulitshalela. Kuhle ukuba ukulitshalela ngisho. Yeah. Ahake. Kodwa nakho ke engithanda ukunyana ukwenze. Nasi isipho engikuphasona. iBhayibheli ngikuphasona njengesipho esibuya kimi ubaba okubeletha ekolweni. Kobonyana ube lisotha la kaZimo. Hey. Angazi asinasikambe inyanga vane kuthiwa kuthokoza ngazi ngithokoza lokhenze nawo ngithokoza ngekeketa kakunaki bamfundisi ngiyathokoza noma futhi ngingasamuthi isikhathi ngiyakuzwa vane ngikhambe babufundisi ngithoma umberego kaZimo ngithoma bawuletshalelwa ngithandazela abantu khambe ngangelila ngabo zokuthola ngami sengimfundisi njenganje bamfundisi ngaphambi ukuthi ngibamfundisi ngithaba ukuthi sithandaze ndoda ekhethu kaze sikuce kaze sifana bomasilela asikuthanda tekhethu sithandaze sithandaze awuzwa Zimo namandla Zimo thembekileko nanguJudu ngiyathandaza naye kubonyana uthi igadango elitsha asayokugonyuluka msize umfihle ngaphakathi kwesinamandla bebe phakathi amen amen Bakhuluza ufuna baba mndwami wakho uthome nini baba kwamndwami mina uyangazi uzekimi la baba uyazi mina ngifuna ungikhiphe sikune endabeni zabo baba hawu ngathana uyazi salukwa
Nani se mahamlweni leni sela noke Khamona naye mina umuntu lo. ngazi ngani Ngifuka ngi asilise baba asilise asimuzwe ukuthi ufuna. yeah ekhaya Jama netla. Khuluma into ezengayo. Mhlalukwana ngeke ngakhuluma indaba engize ngayo ngijame ngenyawo. Hlala phasi qonda. Mhlalukwana. Saba isitulo. Chuto Yamnikela. baba akathola isitulo akhuluma into ezengayo Mnikela. Baba swe Khuluma into ozengayo msinyana. Sithokoze ma. Hlala phasi. Hayi la chisilanga. Ekhaya. Mahlangu. Khulume msinyana. Khulume msinya ucede ukhambe. Uyazi mina nawe asithelelana amanzi. Angikufuni. Mana ngithome ngokuthi ngamukele inkosi njengontana nomsindisi. and then senze ithini Nangi engizama ukusho ukuthi ngisindisiwe manje. Sindiselwe thina. ufuna senzeni ufuna sikulandele nawe sokusindiswa nawe Sindiselwe bani? Ngitshelile ukuthi ngizokhipha konke okungiphatha kumbi nokungenza ngabe umuntu emuhle emphakathini. Uyokukhipha musesondweni hayi la. Ngokuza kwami ekhaya ngizohlanza ngizokhipha konke kumbi ngike ngakwenza. Ngifuna ukuba clean. Engikutsho ukuthi imphiri konke bengikwenza kumbi imfihlo zizinto engifuna ukuzijiya phasi namhlanje. Because mdeli yozishiya esondweni la usindiselwe khona. ufuna ukuzishiya la Manje bakamhlaka angihlali phezulu kwendaba into engizele ngoba ngiyabona ukuthi amaphapha Hlala phezulu kwendaba sengithoma ukusilingeka ngibhizi ngiyasebenza ngikhaya. Yeah, no. Man, God give me stress to do this. Man ngize ngendaba umntwana ekhaya. Uvusi wena. what Umsanami lo. Uvusi umsanami lo. Yeah. Utsho yena. Wenzani? Ufuna umsindisa khani naye. Man wena ongangomhlalukwane umntwana Khulu uvusi ish. Ngayithoma njani mara? Ngayithoma njani? Chuto Ujama. Khuluma msinya umntwana Khulu. Chuto uzofunani la kanti Simo baba. Uvusi lo man wena ongangomhlalukwane umntwana. Lo bositshela ukuthi umntwana wakho uvusi umntwana ngengasa awakusemntwana wakho. Umntwana wakho Ulamu Chuto Mahlangu. Umntwana wakho. Umntwana wena babunamala Yamhlolela. babunamala ungamlaleli Umntwana wakhe. Chuto manu yinja sis ngapha uthi usindiswe ngapha uzongonela umuzi angikonela umuzi. babungamlaleli Bawa ukuthi sibe clean ngaphambi kobusuku akazi. Sibe msulu. Niyangihlolela. kodwa na Chuto Nina nobabili niyangihlolela. Chuto ungenzelani into embi kangaka Ke wagula musovusi mani si noma makwakho lo kodwa na Chuto lona ndrule. Sakhama somphahlela ngesibongo sakwami ulamula Mahlangu. Uyayazi. Chuto maru yinja man Indaba lemos Ngokutsho njalo bakwaNdrula angisho ukuthi baba nilwe nwarane. babunamala baba ungamkholwa njani andeke wagula yena umsana. kodwa baba ulokho kuthi ukuthi yamkholo Marake wagula. Thathani inkinga lezi nezicala sendizinikele uzimo. kodwa na Chuto ungakwenzani Chuto Mahlangu. Ngiba ukhambe. baba ngiqinisile unamala idlisitshele ingasali nqwayana ngikhaya. No. kodwa na Chuto Engikwa ukuthi konke nikubeke kuzimo. kodwa na Chuto ungakwenzani Chuto Mahlangu. Ngiba ukhambe. Bawengazala nqwarane. Ngizomlimaza. Chuto ungakwenzani Chuto uzongonela umuzi Khamba. baba Thandra Wena. Ngathana ukhamba naye nawe. baba nowuyamkholwa No. Umntwana lokho wagula ngiyakhumbula. baba ungayenzi into efana leyo baba Ngihlanga inhloko na.
Mtsweni. Mahlangu vo. Nalezi zitesta ngithi machox. Kunjani mngani? Saqala lapha. Athenga umlilo la mathi. Mathi nokha kufana. Sekuhlaka. Yenzani 16 valve na? Mathi 14 yonke. 14 valve. Ne 14 valve ne 16 valve yafana. Betere mathi. Kunjani mathi? Kathi indlela njena. Hayi nathi ngisaphuma sange pho lapha. Sathi ngiratu kancane man. Yeah. Ma, bewize man sikhambe zamsinyana. Yes, Mtsweni. Khake. Fetera mngani. Mathi man langize. Maye mara liyabasa. La chisa ma. Hawu. Lotshani Mahlangu. Akwandre Zuziwe. Hawu wasivakatshela ekuseni kanga? Hey. Nami ngirara ekuseni kafika ekuseni kangavana ngafika. Siyaphuma. Nasithi siyaphuma man. Man la mngani gise ngendabeni emaphorohlanyana. Emaphorohla? Hawu asingeneni ngikhaya. Kwenza njani mngani? Hawa sikangeni ngikhaya ngifuna ukuyithi khakha bese ngibele muva ngoba ngibona ngana indlela. Okay. Hawa. Mana mngani. Khani sihlale phasi. Hawa mngani. Hawa chuthi indaba le musi ikulukulu. Ngindedele na njengoba sazi khaba ubaba bakhuluma bodwa. Mngani asihlale sodwa la. Uma lo kamera buyele ngikhaya. Hawa makahlanga nawe umama lo ngathi yamfuna indaba engizuyitholela yena. Iye. Okay. Hawa ikulukulu. Mani Mtsweni nanginje. Azizwa mngani. Ngisindrisiwe ngamukela inkosi njengomdali nomsindri. Sethokoza Mahlangu. Uzinisezokhamane Bible nje. Mara ngimangele ngithi. Ngamukela inkosi njengomdali nomsindri sinanje. Iye. Nanginje usuthi ngifuna zonke impilo ezingaphambi kwami okumbi bengikwenza phela. Injalo. Somzalana nawo nje mngani. Injalo Mahlangu. Hayi. Mani indaba engize ngayo nasekhaya. Iye. Mamtsweni ubaba Mtsweni lo mani ukuphosisele amahlanza amaningi. Yimngani. Mtsweni mubi. Ufuna ukuthini? Ngitsho ubaba wakho. Yena lo hlanu kwama? Umtsweni lo ulele nodadewethu. Wena mngani. Lisindaba yakho le. Mngani uzimu uthi asibendini ebafazini bethu. Ngizama ukuhelebha wena. Noma lisindaba yakho le. Singakayiqedi leyo. Mara umngani wami. Khuluma Mahlangu. Thula Mtsweni. Khuluma Mahlangu. Uthoko ubereka nayo boss. Ungamlalela sithando sami. Bamdiphi phansi. Mara Mtsweni ngenzeni nganga. Mahlangu usukela wakho uzokhuluma ezingalezo la. Mahlangu ukhuluma sikhiphe zonke. Umngani onjani ukuthi? Namhlanje khona ngatsho. Umngani akho ubuhle. Ubuhle kodwa. Usesibalweni. Unamala sana ungabhiki. Waphila nawe unamala. Uhlaliswa iBhayibheli iphethe kole. Unamala. Emngani. Kwenzakalani namhlanje? Mayiqiniso phambi kwazi. Emngani. Lisinto wakho lesiyakurabhela, lisinto wakho lene. Ngatsho. Ngathi ngelinye ilanga zona. Kade siphila sinawo. Zizokuphuma zizinengi. Kade siphila sinawo. Kade ngitsho. BakwaMtsweni. Sana sami unamala. Khuluma Mahlangu. Ngizama uba mfitshane. Mahlangu usikhulume zonke. Namhlanje ngelamanqaba. Sana sami hlukana naye yeso. Unamala kakhulu lo. Unamala kakhulu pho wena mngani. Kunendaba engisiphethe ngomkakho. Ngamgodu. Khona umama wakho lo ngilele naye amahlandla amahlala. Ngiyena umkakho lo emsemeni. Cela indodana simadoda. Maye mara sidladlana indodana. Nangithuka umngani. Isandla phezulu kwesinye. Isandla phezulu kwesinye uthi ungonela umuzi. Yazi bentuhla ngaphili. Unobangela nangu. Ungibhirizela umuzi mngani. Mathi ngilalela unobangela nangu. Ngithembe kanga. Umkakho lo. Batsho umtshela batsho wena. Bathi into zabo ezibasho ni ma bro job busy. Batsho wena awuzenzi. Mhlo. Zuziwe. Ngingakaphelele lapho. Kunengizwa kole. Usindisi wena uje ubhifizi biza abantu nje. Wena wangitshela ukuthi wena umkakho la umthanda. Yemngani. Wamtshela ukuthi awumthandi. Abengisakhambi. Yemngani ukusindiswa lokho. Wangitshela ukuthi awumthandi. Abengisakhambi. Isindiswa ayisinjalo. Uthanda uRose. Isindiswa ayisinjalo. Ngitshela. Khamba. Ngiba ukuthi bakwaMtsweni. Ningalo nokho. Yazi ukuthi yini? Sohlala njani singalo? Ngendaba ositshela zona ezi.
ngiba ukuthi nithembeke kuZini. Mahlangu ukuhamba yeso. Mtsweni ulele nodadewabo. Ngilele nawe. Sewenza umonakalo omningi khulu. Ngilele nawe amahlandla sasiphinda phinda. Semningi khulu umonakalo wenzile. Thatha ukuthi isikhambeni se-All Nation Family Church sokuthandaza uZimu. Ungigirizela umuzi. Izono zethu. Akusiyisindiso le. Sindisiwe namdela umoshi. Kusindiso lo. Imiza abantu nje. Kusindiso lo. Indlela okhuluma ngayo nje echudo. Ngiba ukuthi ngithandazeni lungizeni inkinga zenu. Mahlangu yazi ukuthi All Nation Family Church sokuthandaza uZimu. Khamba wena. Mahlangu khamba. Khamba wena. Wena uzongibona kuhle wena. Wena ngifuna ungitshele ukuthi into ekhulunywa kulo. Babe. Unasuka lezo ngihlanganisela lapha ngizongonela umuzi. Mihlolo. Wena yeza lapha. Nkosi yami siba usikanyisele epateni Nkosi yami epateni yethu Ungaranda khari mara uvelela Nanti yafonela la ngithumela bentwana awakhali wena uyazi msikhali thini lesizibeka lapha sibe busy mara ngithokoza kangaka mara uvela kwakho abantwana bangithengela into engicaka ukuthi ngizoyisela nobani beka lapho angisafiki lapho awusafiki kuphi angisafiki la ulapha kuphi la uthini Khari mani nawungibona nginje ngisindisiwe ngamukela inkosi njengomdala nomsindisi wena angilizele zawo abathunezaneza nami kamahlangu apha kwakhe kwaba nomuntu osindisiweyo thoma ngawo uthoma ngawe mara mntwana abantu umhurere amakhuwa abhala amaphephana lapha ninikele nencwajana batsho nizogijima imizi nemizana batsho niyokutshintsha abantu awa mnakazo angithinta kunoma ukuhamba yikho into engayiphuma nawe awa ngeke la ngeke mnakangithethwa kuwe mani comrade njani na manje romantic ngibhizi ngeromance lapho ukuthi abafazi ababereka kakhulu manje desinande sibakhuthaza ukuthi bangaphela amandla umuntu osiberegela manje wena ongangwathebele ngithabe khona ngithola lama ning hey nami kade ngifune khulu ngithi uyazi ngibhizi ngamakhetho busy ngama-office abantu bafuna amathenda ube mayara inonzima khulu ngakamoja isikhathi wena mathibela mani wena ungangomathibela nanginje ngisindisiwe ngamukele inkosi njengomdala nomsindisi mani nanginje mani ngikhamba ngiyahlanza ngikhamba ngikhipha okumbi bengikwenza imfihlo ngikhipha imfihlo ngikhipha konke imfihlo ilanga lasana nivele ngifuna livele ngimsuku imfihlo manje sizozikhiphela ngakwama imfihlo amabuhlungwana lawo bengasho njalo lokho ba wena umngamo mamathibela bengasho njalo lokho uthini kuhle uthini khuluma sizwe ukwenza ngani mani nithi nganimoshela isikhathi ngoba ngiyambona ukuthi mani neromance ngoba into le ingala iphelela khona mara wena siyilise leyo khuluma wena mamathibela njengoba wakho lo ayikhansela nje mani izinto eziningi esiyazenza kwezimbi singoba kwakho ukhwabanisa amakhetho abantu ongazikhuluma lezo yinto engifuna ukuthi siyilise lezokhwabanisa amakhetho mathibela zinto fanele sizikhiphe kwambozi jama mathibela mlisa qedelela mara wami izukuthini masithandwa sami mlisa qedelela mathibela well ipile ngiyiphilako leyo abantu vele bahlale bangicabangela izinto ngiba ukuthi into ezifana lezo uzilise silangele uzini into ezifana njengokuthi ungikhulumela amanga ne akusima amanga qhubeka namanga khona ngoba nginofakazi kwalokho
into le ngifuna ukuyikhipha ngaphakathi kwini and nawe ngiba ukuthi into zakhobanisa amakhetho uzilise wona Matjhila Chutu mara ngoba beninoke ngesikhathi iye restloke mara nje into zongifuna ukuthi sizilisa ngitsho ene ungamjameli ngone sisekhona okhulu ngikuphetheko ngimjamele sisekhona okhulu ngikuphetheko okukhulu iye thula uyambona umsana nangu weke abereka naye uthandana naye mara uyabona uvele ufuna ungiphulela umuzi into ezele ungiphulela umuzi mara into okhuluma kule mara no mara unamanga man ayikho into leyo man mara uthandana naye ufuna ufakazi Chutu mama thibela zakuthumela ku WhatsApp no WhatsApp leyo wenza photoshoot khamba zakuthumela ku WhatsApp Chutu uzwile kwanele khamba abantu uyazi bahlale bangiframe khamba man no mama ize ngikutshela abantu vele bahlale banento bayikhulumako ngami ngicela sithando sami ngicela ungabelieve into manje ezikhulunywa ngaphandle ngizokukhuluma nawe next ngirehe ngawe noma ufuna nje ufuna ukhola ushoot kunami ngirehe nathi no ngiyabuza ufuna ukhola ushoot kunami khoba nelanga la zange ngisatisfy khona ukuthi ngigay or mhlambe ke kwenzeka ukuthi uyangibamba zange ngireact so manje umuntu ogay uyakwenza lokho emhleni na uthudini wevana uchukuthini mara uyazi mbere ngabantu up and down nespray kwakha kuphi no mama ngiyakubaya sithando sami ngicela ungabi njalo man please so ngizongena umuntu ngendlela lethi indaba nje uma uyithatha just like that ungayifind out nokuqiniso likuphi no man please baby please ngicela ungabi njalo bona ngicela mama yakurabhela ngicela ungabi njalo so ufuna ukubelieve ushudu hale pota Chutu. Hayi sexy. Thola ngikuhlulukele na. Ngiyajama sexy. Sexy. Angizindalezo namhlanje kujama sexy. Sexy akujama. Ngiba ungilala. Sexy kujama. Sexy. Jama sexy. Sexy kujama. Sexy. Sexy baba ndabisutomhla. Bawetha sesolweni. Mara phathe kokucwela igama lakho. Oh no, sexy no fight. Sexy no. Chutu. Waloko uthi fire nginothandi. Uba ungilalela into engizengayo. Ngiyakurabhela. Hani ungangilingi akujama. No akujama. Hlala phansi. Ale. Sexy. Lalela. Ngazi kulalela nawe lapha. Lalela. Ngisindrisiwe ngithi. Ngamukela ukuthi njengomdalo umsebenzi. Into besizenza namhlanje ziyaqina. Nothi sengiyabhedwa. Ngifuna ukuthembeka kumkami. Ngiba ungazenza umuntu ngamyesa. Abafundisi siyababamba. Yeah, babamba but mina ngiba yethi iphela la into. No matter what people, they cannot save my Lord Jesus. No matter what, they can refuse my Lord Jesus Christ. But I will keep on praising my God with my tattoo. I will keep on praising my God. No matter what, they can refuse my Lord Jesus. I don't care about my neighbors. I don't care about my friend. If ever they refuse me, Jesus,
But in my choir will keep on praising my God because it's so worthy and it's an Alpha and Omega. I will keep on praising my God, but I will keep on praising my God because He's so worthy to be praised. Betere. Alala man. Ngithi ngiyakwapha. Ngibona ngathi indlela. No, hayi sona besindlela ufuna ukusibona. Ya ngazi benginekhulumonyana ukuthi ngazi ubaba ngenganibona na. Ufuna usibona sobabili nje? Ya kuhle ngifuna ukunibona nobabili nje. Sithi tembe. Umntara wokhona. Man. Kwase senibhethe nemBhayibheli nje Mahlangu. Kwenzakaleni na? Ngisindisiwe. Njani ma? Singile Skosana. Kunomraro. Mani ngila mani ngamukele inkosi njengomdali nomsindisi. Yeah. Yeah, ngazi bese nizwile na. So man, into engenza ukuthi ngize nginifune kangaka mani ngifuna ukuhlambuluka ngifuna ukukhipha ongaphakathi. No, Mahlangu into ehle. Leyo yenzileko. Yona into ehle man Mahlangu yazi siyakuthokozisa. Manje isindisweni akufuneki ukuthi ube nezinto ozitshathileko. Imfihlo inifuna ukubona uyokukhipha imfihlo zakho zonke. Kuhle ngifuna into esifana zangazi ukuthi uma ngizwa kuhle. Ufuna ukukhipha yini Mahlangu? Mani itinga ngimoshela isikhathi ngoba ngimthobeni sendleleni. Yeah. Mani makune video nyana enye engingifuna ukuthi uma ngachithela ngasabi. Sindisiwe Kusaqale ma. Video. Yeah, ngine video nasi. Ngiyambona nangu. Ngazana nangu kingazithi qaba namna. Kingazenza namhlanje nangu nobaba kwakho waqala lapha. Mina. Baba ke mina bo. Kwenza njani lapho? Ngoma ngiyobaqalela ngibani? Abantu ndazethi mina. Ngoma ukambathi. Hayi. Ublanzi ngoma. Ayikhona. Ngoma. Usithatha into nje. Ukhumroho nomntwana omncane kangaka. Ngibawa ukuthi ukwenzelani lokho baba? Baba yini ukwenzelani lokho? Uzenzelani into lezi? Ukambathi. Makhomala ukambathi. Manje ngifuna ukhumroho nomntwana omncane kangaka. Yazibona into ozenza. Ngoma. Ngakaphaka. Abantu ke baqalela ngani? Ngoma umoya phansi. Bengizobawa ne-left manje. Bengizobawa ne-left manje ngiyabona. Makhomala into ezinjalo uzenzelani? Awukambathi baba. Ukhumroho nomntwana omncane kangaka. Mina. Bangifakile lapha. Ngiyabaqalela ngibani abantu? Akusimi abantu ngiyabaqalela ngibani? Majama. Ungakhulumeli phezulu mama. Ngiyabona ngenzeni. Abantu bazakuthini. Baba wethu. Osemozini. Malingweni sela. Igama lakho. Amfundi zami. Hey matutumule chutu. Mahlangu. Hey hello kunjani? Ngisaphila Mahlangu man. Lungisamanyathelo na. Hey Mahlangu. Uyakhumbula msisine conference iveke esiyakuyolo. Manje ngithi ngizokulungisa inyathelo engiyolifaka. Muya. Amna wenzela singakuthola kangihlale phansi man. Hey. Ngenze kuhle ngibuya kulo khanje nhla kuku. Ungahlala. Kungoma. Oh, hey ngoma esikhonzana yilo yamngoma manje singithi ngiyakuwe ngehlela ngakuwe ngani manje ndayithi ngikuthola la imali awa ngila Mahlangu. Hey wena man ungangomfundisi zami nongibona ngipasi phezulu nje ngamukela inkosi njengomdali nomsindisi ke ngayizwa leyo ukuthi wamukele esondweni la kaSkhosana. Hey ngamukele yo manje singikhamba ngikhipha kokho kumbe
ngikhamba imuzi le yonke la ngone khona ngikhamba ngiba ulitshalela ngifundisa yinto ngiyafulumaka kuhle ngifundisa njengoJobe 20:26 uyathi ukuthi ukuwamukelwa kuka Elifasi wonile ekeni kwakhe kuNkulunkulu iya wona ngumfundisi manje wena ongangifundisa inginendaba la ngenze kuhle ngakuthola ke ngifuna ukuthi mhlambe ngithi phatla nawe indlebe nanzi zizobile Mahlangu asibonisana hey mana ngazi ngithume phi wena ya ukhululeka mntwana kaZimu mani wena ungangufundisa ngibawa ulise ukuze banomkameyara ngiyakurapela Mahlangu angisazwisisi nje manje ungathi mina nawe sesithoma ukuthukana nje manje awasilwe ngithi sonke siyagereka sonke sindisiwe so ngiba uthi siswisane uma kufanele sibe sibonile sihle ebantwini ngitsho wena ngomfundisi so akuthome ngathi ngiyangizwisisa abamfundisi lisa ukuhlekisana nomkameyara ucale ibandla lakho ucale umndeni wakho utshani nendlebe utshani biyabona yazi wena ungangumfundisi wami indaba le izosekoke nje so ngiba ukuthi umfundisi wami abuye ngiyabawa uyilise indaba kaMkameyara Mahlangu ngithe kwengathi mina nawe ungathi sithoma ukunyazana ngiba uthi ulise ukungidelela anginyazi into yenza kole nangathi ngiraga nayo ukuya phambili izoba mraro ngilalela ngingazi ukuthi uzithatha phi indabakazi ezingakangaka wena angithi uyagcinela kumkameyara angithi ufuna ukumlisa umkameyara angazi lezi zokuhlalela angazi zokuhlalela njani leke mani wena ungangomfundisi wami iveke ephelele kole mani khe ngaze banomkakho angazi ihlala njani uyayizwisisa ukuthi into wena Mahlangu isandla phezulu walala nomkami isandla phezulu kwesinye wena Mahlangu umkami Mahlangu uyangidelela Mahlangu angikudelelwa ukuba ukwamukela kwakho uZimu akutsho ukuthi wena kusiseke kangaka ukuthi ungakhambe ucala izono zabantu bewubahlulele awa Mahlangu angihluleli umuntu ngizama ukuthi asibeleni kuZimu liseni okumbi besikwenza angikuchiye uthandaze ucolela umkwakho ulisa umkameyara sithandazeni uZimu ngisaba wesiphanda for God to save me, I depend on Him alone. Hey, Kulcha. All right, long time. Sekade ngasakubona. Vele basho hawa nawe sewukhethe zabe zihle khulu yazi ngisazicalile zabe ngibuye vele sekade ngasakubona. Kade anengeze washo wathole ingozi ekoloyi. Wena mara ngilulamile nje. Ulilamile ngiyakubona. Ngiyazama ngikhamba amafiziyo yazi indaba sesifikile batsho anemali wayithola imali third party imali third party vele yangithola nginjani yazi na ungasaberegiko nenkolodo mara ngikhalebhile ngakhile ngenzeni awa thina kwami thina mtofotofo ngamukela inkosi njengomntana nomsindisi usangixolele Jesus ujamela nje ubaba kwakho ubaba kwami awa ukhona somewhere like yo batela ama account umbonile baba wakho umbonile berenkena hawa muthi uyokuthenga isiphila uthanda isiphila baba kwakho malakho le third party udla nabentraza hayi wena bathanga kuthini baba kwakho nangidlula ngerenkena ngibona unomntazana ngerenkena into le ngizisubuhlungu njengomuntu osindiswe into le ngizisubuhlungu angazi ukuthi cha
asiyasenzeni ngiyakubona ukuthi soyafuthumela asikhambe sombona no yazi nina abantu ngiyazi nezinto eziningi umuntu wathola imali kuba kwangathi nginenzeni mara imali akho ngitshela izinto ngapha nangapha left right and center kumele ngenzeni ngoba ngiyabona ukuthi ongikhola sikhambe Come here. You two, come here. What's happening here? Ngea ni rabichi le engibona la mara matota msolo ami lo. Koso Jesu. Yazi at first ngicabanga ukuthi mhlambe umixing inkoloyi ngoba inkoloyi ziyafana. Sandwa, what's happening? My love. Ngithembele ngehlizwa wami yonke nguwongenza nje mara. Nguwongenza nje. I gave you everything in the world. Uchina ngami from 0 to here you are me. Ungazwa ukuthi look at you. Ungixa ngerabisha nje. Akana next umuntu lo the car you driving it's mine the petrol amathaya akazine ngikuthome ngejoke. Ikosi elidabukileko laziwa ngimi lakho. The next angisingise sakho. You're not my class. Angosiphazamisa emotweni yethu futhi. Oh my goodness. Thora sangantu kwenzakalani la? Yazi niyangisilinga niyangiyengisa nina nobabili khambani sukani la. Khambani. Niyangisilinga. Yeah. Bring my keys. Bring my car keys. Khambani ngenyawo. Raputlani ngenyawo zenwezi. Uyayazi wena i-installment uyayazi petrol imalini. Shosha, chutu wasikhambe man. Mina ngisindisiwe ngizigela. Mama. Akithi nguwongilethela. Ngitshengisiwe. Ngenzeni? Sodoma neGomora. Somtjhatjhana ngokusindiswa nje wena. Uyachumayeza siphelele. Sisindisiwe Kuluva. Manje ngikhipha konke ngaphakathi kimi. Obe ngikwazi. Kuluva iminyaka seyimithi.
khona uzongitshela ngomncane nje wena kuluka uyangitshela ngivela phezulu lokho bekuthethe ngakho kuluka kanje kabakhona usiza wena usiza nokuthi umngane wena wemala Bamkhulu baba zakamuza Aniso ukuthi usiza ngami ngicela ngenza Uyazi ukuthi akekho umuntu engamthanda ukudlula wena. Ngiyakwazi lokho. Ngifastile. Lavi. Kukangaki umtshela ukuthi ufastile? Simangele. Why ungenza so? Kukangaki ukuthi ufastile? Mara uyazi ukuthi esondweni sinokufasta. Lavi mara nami sengithuma ukudinwa. Lavi. Ngisaba ungibekezelele. Angisakwazi ukubekezela. Neda amalanga neda amathathu kwaphela. Nginemizwa nanginje. Ngiyazi. And you know how much I love you. Ngiyazi sithando sami. Baby please. Yabona indabeni le yobuzalwane le. Kuzoyiqeda. Sai. Ngiba ukhuluma nawe. Ufunani? Mara nje uthi ngiba ukhuluma nawe mse. Ngithi ufunani? Awungizwe that is not good enough ukungitshela ukuthi ngikhuluma ukhuluma nawe. Ukhuluma ngisho na. Awukwazi ukukhuluma ujamela. Mara ngiyakutshela ukuthi ngiba ukhuluma nawe. Ngithi ufunani? Chutu, uhlulwa yini ukhuluma ujamela? Ngihlepa tu. Nangu sayi ngifuna ukukhuluma naye, akafuna ukukhuluma ukuphumela ngaphandle. Ngisivele kosondweni yazi. Yazi umuntu uza kumrosela ilanga yazi. Ngiba ungihlepa. Akuphume kusikhalephe udada lo. Ngani? Mara ngiyamtshela ukuthi ngifuna aphume and mina ngifuna iphenti lami ngebhajini yakhe. Lokho biza afuna ukukhuluma nami. Ini? Ukhuluma ngani? Utheni? Mzwile. Angakuzwa kuhle. Uthini? Ngithengisa iphenti lami musi. Ngithengisa amaphenti mina. Jama sayi. Thoma nini ngithengisa amaphenti mngani? Mngani umzwile umuntu ukhuluma ngephenti. Buyelela utheni? Iphenti. Ufuna ngikhulume phambi kophenti. Ufuna ngikhulume phambi No, hayi imhloli yangithanda. Sayi ngathi ngithini nobomthembisa nendoze nenza. Mngani iphenti ngilisaphi iphenti? Kwangibona ngiphethe amaphenti. Mngani uliphethe? Uyazi ukuthi ngizonda kangangani nendoda ethengisa amaphenti. Iphenti lami likhona lapha ebhajini mina ngifuna uliberekisa nginomtshado mina kusasa. Ngifuna uliberekisa. Nitholeni iphentelo ne? Neta angalitholi ngizongibona kuhle. Yini le? Yini lokho? Yini lokho? Ngimtshela Kala nje yini lo? Sai. Mara madoda. Yonke lento le ayikho. Zimo bawindlela. Ngiyabona nina. Nizongitshela ukuthi iphentelo nilifake njani ngembajini nami. Ngenza imposi ezinengikhulu ngithanda nawe ngiba uthi umkama angilibalela. Sithandwa asikisidingo sokuthi uzicoce zonke. Ngiyazi unyana uyakuthanda. Mngamo ngithi ngithabe khulu ukuthi wamngile uJesu njengenkosi. Ngibona ngidine kangaka nje mngamo. Buya kwaMtsweni.
nangifika kwaMtsweni ngiyababekela ukuthi ngilele noMtsweni ubusi. Wena ulele ubusi. Mahlangu. Ngami ngasuka lapho ngakhupha inratshana ngaya kwaMhlalukwane kwaNduli ngiyobabikela bonyana umsanyana lawa lapha mntwana. Mahlangu ngami ngiba ungilibalela ngemva kweminyaka kazengaka. Mahlangu mina ngazi ukuthi usathana kubenzelani. Usathana kungaka ngebani Mahlangu? Ngemva kweminyaka emingaka. Kusathana mngami. Ngemva kweminyaka emingaka Mahlangu. Bengingasathana mngami. Mahlangu ungayenza njani into enje kimi? Ungayenza njani Mahlangu? Ngiba ungilibalela. Mahlangu. Love, please forgive me. Mina. Mahlangu, how could you? Huma! Ngithoma ngobani? Hlangana nani nobabili? Ngithoma ngobani yini? Ukuthuthumbisa. Uyakwazi mina namhlanje. Nomntu wakho lo, Mtsweni. Ngithembe le mfasi. Antsho ngwanele umuzi. Mina ungibangisani. Ulisa umuntu wakho ozongwanele umzamo. Yeke kanjani? Omunye Fire in the name of Jesus Christ. Yeah baba. Mtsweni. Yeah baba. Mtsweni. Difele. Awuthelwe le. Ngikhuluma naye. Ngikhuluma nomthweni. Wena uyakwazi mina namhlanje. Sayithola ngiyabuya Mtsweni. Awindawo. Hlala phansi. Uzima yakho lombiza ngamalanga. Ngami ngibamba. Lisa Mahlangu. Mzamo onakele ngenxa yakho. Senamfazi. Mtsweni. Ngenxa yakho. Mtsweni. Faka konke nje mzamo. Bilaka. Buka. Funa ukama uyakwazi namhla uqali. Zandla zami nya wozami lezi ngithi na konke kwami zandla zami lezi